Shanxi Library in North China has employed digital technology to facilitate reading for visually impaired people. The Braille reading area in the library, covering about 150 square meters, is equipped with devices like Braille displays, magnifiers, and blind-friendly computers. 我们在2018年的时候进行了盲人的数字阅读推广工程，就是大规模的对盲人读者、视障读者进行了智能听书机的培训和推广。到目前的话，我们这块服务也是做得比较好的。然后我们的智能听书机的续借和使用率都是比较高的，而且我们也可以提供免费的邮寄服务，还可以送书上门，让他们在家里就可以实现这种数字资源的享受。听书机，那里面有海量的这个有声资源啊，数字资源，这个对于视障读者来说，确实是非常非常贴心的一个读书的一个好伴侣。The Braille reading area also features barrier-free films. 那大家来了，不仅有这种阅读的需求，还有社交的需求。您也看到了，今天来的5-6个人，他们可以坐在这儿，举办一个小型的茶话会性质。The library houses some 5,600 Braille books, over 600 audiobooks, and more than 800 barrier-free films.